Kepala trailer bermain-mainnya bosku. Aduh, aduh. Dua unit trailer ya bosku melintas dengan bersamaan dengan permuatan. Merapat mengambil jalur kanan ya bosku. Bayangkan. Aduh, aduh. Enggak bosku. Aduh, bola bosku. Dari bawah ada muatan buah sawit juga bosku. Dan ini ya bosku, trailer yang bermuatan Volvo ya bosku. Dan dikabarkan ada 3 unit melintas di tanjakan Bukit Kodok ya bosku, dari arah Medan menuju arah Pekanbaru, yaitu menanjak. Ini 1 unitnya ya bosku, 2 unitnya sedang berada di belakangnya. Ya, kepala trailer bermain-mainnya bosku. 745.
tanjakan depannya bosku, yang iring-iringan tadi Volvo. Truk tambang ada 2 unit melintas. Dan ada truk tangki juga bosku dari bawah itu. Motong ya bosku truk tangkinya. Jalur padat bosku. Kanio. Nah, ada mobil kanan ya bosku. Aduh, padatnya lalu lintas tanjakan Bukit Kado ini bosku. Hampir saja. Ya, trailer ya bosku, bermuatan alat berat ya bosku. Dengan tadi ya bosku, truk trailer bermuatan truk tambang sepertinya berjenis Volvo. Dan ini menanjak mengambil jalur kiri bosku. Ya TB 745 juga ya bosku. Ya bosku. Dari yang tadi sama jenis yang diangkat, trailer ya bro, usulnya mencoba menarik ya bosku boxnya.
potong salib sama bosku juga. Ini dari arah Pekanbaru ya, dari arah Medan ya bosku. Maaf. Dari arah Medan menuju Pekanbaru. Tujuan pastinya naik. Dari arah Medan menuju arah Pekanbaru. Unit yang kelima. Ya ini ya bosku, iring-iring yang tadi juga tertinggal oleh teman-temannya mungkin. Ya ramai ya bosku, truk Hino yang di paling belakang itu kan tinggi. Ya mencoba mengambil jalur kanannya bosku dan dia mendahului semuanya. Yang satu trailer. Ya dari bawah juga ada truk Onasa bosku dan ada truk tangki 2 unit itu di bawah. Mencoba untuk menanjak juga. Ya memotong bosku truk tangkinya. Bosku yang di depan mengeluarkan asap tebal bosku.